piti nan baku aso sampai hati adi agadaikan cinta memandang rupiah dia te sagalonyo itu mangko hadiah baru bang anginan lalu kinilah berkisah layang-layang tabang pun berganti arah menangi kumparan mencalia banang yo kusui dia teh bumi denai candu batang indah badaun burang-burang pun indah donan hinggo itu mangku cinta dia baru bang de indah adu kadenai nan adiaro itu mangku adia baralia cinta itu mangku adia baralia cinta. Piti nan baku aso sampai hati adi agadaikan cinta memandang rupiah dia te sagalonyo itu mangko hadiah baru anginan lalu kinilah berkisah layang-layang tabang pun berganti arah menangi kumparan mencalia banang yo kusui dia teh bumi indah badaun burang-burang pun indah donan hinggo itu mangku cinta dia baru bang de indah adu kadenai nan adiaro itu mangku baralia cinta itu mangko adia baralia cinta denai candu batang indah badaun burang-burang pun indah donan hinggo itu mangku cinta dia baru bang de indah adu kadenai nan adiaro itu mangku adia baralia cinta
liaji